Nir ma kɛ nhiam, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛl. Mi ji̱ ram mɛ jadid kä jɛn channel mɛ, di jiök ni wä ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ruac mi go̱o̱r liɛŋ mi gɔaa. Nɛy ti ŋuan diɛɛr kɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ mɛn bi rɔɔdɛ lat kɛ gua̱a̱th in bi. Can ruac mi liŋ kɛl. Liɛp ma kam da̱ŋ rɛw. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny. Ɛ naath ci lɛ li̱w ɛ nyɔk. Ɛ naath ci lɛ li̱w ɛ nyɔk. A go̱r kɛnɛ mal rɛy wec kä South Sudan. Jɛn da̱a̱n ɛ liɛpkɛ ɛ nɛy ti ŋuan. Banɛ ruacɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱p ɛn thiec naath kɛ jɛn ɣöö liɛpkɛ mal kam kua̱r da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci nɛy ti ŋuan li̱w, ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ li̱w kɛ kui̱diɛn. Wec South Sudan tëë li̱pä malä min liɛpkɛ, wec South Sudan kɛɛliw. Kam kua̱r da̱ŋ rɛw tin ruac kɛ kumɛ South Sudan. Nɛy ti ŋuan kɛn diɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in wa kui̱ny gui̱i̱ni wa jɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɔn nɛy ti ŋuan mɛn liɛp kɛn tämɛ ɛ kui̱ny gui̱i̱ni mɛn ba la̱t rɛy wec in wi̱ni. Nɛy ti ŋuan diɛɛr kɛn kɛ mɛn bi rɔɔdɛ la̱t. Tëëkɛ ti bɛc bɛc ti tuɔɔk kam buɔ̱ni da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ politician ti la thiay, kä Doctor Riek Machar Teny kä bi kɛn jiɛɛn bi kɛn wä kä Salva Kiir Mayardit. Kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw tin kɔn tin nyuɔn kɛ wec ɛn tämɛ. Ɛ SPLM kɛn SPLM-IO. Ɛ kɛn itin kɔn tin la raan ɛ jiɛn kä buɔ̱n ɛmɛ bɛ wä kä buɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn. Ɛn nɔmɔ nyuuth ni ŋu? Mi ci kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw, mi ci kɛn moc kɛ ŋu kɛn ɣöö bikɛ nɛy ti tɔ̱ ti la thiay tɔ̱, bikɛ jiɛɛn bikɛ wä kä Doctor Riek Machar Teny, bikɛ nyɔkɔ jiɛɛn bikɛ wä Salva Kiir Mayardit. Mi ci kɛn kɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ la diɛn ŋu kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw? Go̱r kɛn ɣöö bi mal bɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ däk kɛn in South Sudan nyɔk. Kä kɛn da̱ŋ rɛw lät kɛn kumɛ South Sudan ikä. Mi cɛ ku kɛn ɛn ɣöö ci kɛn a diɛɛr kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kuiy. Ɛŋu mi ci kɛn nɛy tin kɔn ti la jiɛn kä kɛ bikɛ wä kä ram dɔ̱diɛn kä bikɛ nyɔk jiɛn kä ram dɔ̱diɛn bikɛ ben kä ram dɔ̱diɛn? Ɛŋu mi ci kɛn kɛ kɛp cuɔ̱ŋ? Kä mi cɛ ku tuɔk ɛn ɣöö ti kɛn kɛ dɛɛ kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw kiɛ ɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny mi ti kɛn kɛ dɛɛŋ mi di̱i̱t. Ɛŋu mi bi ɛ kul thuk? Nɛmɛ dee raa thiec. Bɛ thuk i̱di kamdiɛn? Mi cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn liŋ, mɛni buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn bɛ cikɛ rɔ̱diɛn bi liŋ. Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ kua̱r ti gööl. Cieŋni mɛn lɛt kɛnɛ go̱o̱r kɛ niŋ kɛl ɔ, cärkiɛn kɛ gööl. Kɛ ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni mi wä ram kɛl mi wëë tɛɛl a ɣöö cɛ pa̱a̱th. Mi wëë tɛɛl a ɣöö ci jɛn bia kuäär ɛ nhiamɔ. Ɛŋu mi bi ram mɔ jɛ lat? Mi ci pa̱a̱th ni Salva Kiir Mayardit, ɛŋu mi ba lat ɛ Doctor Riek Machar Teny? Kä mi ci pa̱a̱th ni Doctor Riek Machar Teny, ɛŋu mi ba lat ɛ Salva Kiir Mayardit? Bikɛ loc ko̱o̱r kiɛ ci kɛn bi loc ko̱o̱r? Ɛn kumɛ South Sudan mɛn tuɔɔk thi̱n ɛn tämɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee rik dee kɛ tuɔɔk. Ca jɛ kulɛ nhɔk ɛn ɣöö dee naath dee kɛ nyɔk loc ko̱o̱ri kiɛ dee riɛm dɔ̱diɛn dee lɛ nyɔk lo̱ny rɛy wec kä South Sudan. Kɛn kä rɔ̱diɛn dee kɛ rɔ̱diɛn mat kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r. Dee kɛ rɔ̱diɛn käp ɛ la kɛl. Dee kɛ lia̱a̱n di̱i̱t ɛnan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan dee kɛn kulɛ luäŋ kɛ mi käp kɛn cuɔ̱ŋ. Kɛn da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ̱diɛn liŋ. Kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ɛ ti. Kɛn bikɛ dɔ̱ŋ. Kɛn bikɛ jiɛn kuäärä. Kɛn tämɛ ŋu mi piith kɛnɛ kä ŋuɛ̈ni tin kɔn tin bi wec bi kɛn lɔ ruac run, tin bi wec bi kɛn lɔ kap nhial run? Ɛŋu mi piith kɛnɛ loc ŋuɛ̈ni ni tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan? Kɛ ram mi di̱i̱t mi tëë mi lɛt la jaa duap kɛ gat ɛn tɔɔt dan ti jɔk. Mi wä kɛ jiɛɛn ɛŋu mi bi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan? Ɛn mɛn lät kɛnɛ gua̱a̱th ɛn wä kɛ jiɛɛn kuäärä. Kɛn ci kɛn kumɛ South Sudan bi jaa bɛ luɔc rɛy riŋni kiɛ rɛy ko̱ri. Kɔn tämɛ ci kɛn ɛ kɛp cuɔ̱ŋ gua̱a̱th dan ɛn ŋot kɛn kɛ ruac. Gua̱a̱th dan ɛn ŋot kɛn puɔl pa̱nykiɛn ci kɛn go̱r ni ɣöö dee kɛn rɔ̱diɛn mat kiɛ dee kɛn mal nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Naath ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ŋot ɛ thiec kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö ɛŋu mi bi tuɔɔk gua̱a̱th ɛn ŋot ɛ wee wä nhiam. Kä kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ɛ ti. Kɛ ɣöö mi ci kɛn mät kä cikɛ rɔ̱diɛn mat, ɛŋu mi bi tuɔɔk mi thilɛ kamdiɛn thilɛ jɛ mal? Kä jɛn ɔ wä naath kä kueny gui̱i̱ni. Gua̱a̱th ɛn wä kueny gui̱i̱ni wee wä thuɔ̱k, ɛŋu mi bi tuɔɔk? Bi tuɔɔk ni ko̱r kiɛ bi ben ni mal? Ram kɛl kä kɛ mi wee wä pëël, ɛ cɛ bi pa̱a̱th, ɛ ci jɛn bia kuäärä nhiam, ɛŋu mi bɛ lɛl? Bi na loc ko̱r kiɛ ci na bi loc ko̱r? Mɛn go̱r kɔn tämɛ la kumɛ South Sudan kiɛ nɛy ti kɔn in cieŋ rɛydɛ go̱r kɛ nɛy mal. Ci na dee lɛ loc ko̱ri, dee kɛ rɔ̱diɛn mat, dee kɛ nɛy tin kɔn ti la defect kiɛ nɛy ti kɔn la thia̱a̱c dee kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn kumɛ kiɛ nɛy diaal kɔn ti rɛy wec kä South Sudan ci kɛn kɛ dee lɛ loc rɛy ko̱ri. Ŋotdɛ thiec ɛn di̱i̱t ni ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi bi tuɔɔk? Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan liɛpkɛ ni mal kam kua̱r da̱ŋ rɛw, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. A jɛ ruacdan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany, bia tekɛ mal.